Madainn mhath agus fàilte. Good morning and welcome. Hope you're doing well today. In today's video, we're going to learn more about the infamous cat school in the Witcher world. There are different schools of Witchers, like different groups, and they all have their own animal symbol. Today we're going to learn about the cat school and what makes them so infamous, why people think so poorly of them, why people are afraid of them. Okay, glè mhath. Let's jump right in. Glè mhath. Dè tha seo? Dè tha seo? Dè tha seo? Dè tha seo? Well, seo Seo cat. Glè mhath. Seo cat. Seo cat. A bheil an cat snog? Chan eil. Ò, chan eil. Chan eil. Tha an cat eagalach. Tha. Tha an cat eagalach. Ò, sin ceart. Sin ceart. Tha an cat eagalach. Tha thu eagalach. Tha thu eagalach. Tha, tha, tha e eagalach. Agus fiadhaich. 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 Seo, seo cat fiadhaich. Ò, tha an cat, tha an cat fiadhaich. Tha an cat fiadhaich agus eagalach. Ò, tha, ò, tha. Glè mhath. Dè tha seo? Dè tha seo? Seo cat fiadhaich eagalach. Agus seo, seo suaicheantas. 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 Seo suaicheantas. Seo, seo suaicheantas Witcher. Ò tha. Ò, tha sin ceart. Tha sin ceart. Seo cat fiadhaich agus suaicheantas Witcher. Glè mhath. Uill, dè an suaicheantas a tha seo? Dè? Dè an suaicheantas a tha seo? Seo suaicheantas Sgoil a' Chait. Seo suaicheantas Sgoil a' Chait. Sgoil a' Chait. Seo suaicheantas Sgoil a' Chait. Suaicheantas Sgoil a' Chait. Agus tha e eagalach. Tha suaicheantas Sgoil a' Chait eagalach. Agus fiadhaich. Ò tha, ò tha, tha thu eagalach. Tha thu fiadhaich. Tha thu fiadhaich. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath. Seo cat, seo cat fiadhaich. Chan eil e snog. Seo suaicheantas Sgoil a' Chait. Glè mhath, glè mhath. Agus tha Sgoil a' Chait, tha Sgoil a' Chait eagalach. Eagalach agus fiadhaich. Ò tha. Ò tha. Uill, carson? Carson? Carson a tha Sgoil a' Chait fiadhaich agus eagalach? Carson? Carson? Carson a tha Sgoil a' Chait eagalach? Carson? Uill. Tha droch chliù. Tha droch chliù. Tha droch chliù air Sgoil a' Chait. Ò, tha. Sgoil a' Chait. Ah! Eagalach. Carson? Carson a tha droch chliù air Sgoil a' Chait? Carson? Uill, 's e murtairean a th' annta. Oh. Dramatach. It's dramatic. 'S e murtairean a th' annta. Ò, 's e, ò, 's e. Tha sin ceart. Tha sin ceart. Tha sin ceart. 'S e murtairean a th' ann an Sgoil a' Chait. Witcherean, Sgoil a' Chait. 'S e murtairean a th' annta. 'S e, 's e. Tha suaicheantas Sgoil a' Chait fiadhaich agus eagalach. Agus tha witcherean Sgoil a' Chait eagalach agus fiadhaich cuideachd. Tha droch chliù air witcherean Sgoil a' Chait. Tha droch chliù air Sgoil a' Chait. Oir, oir, oir. Oir 's e murtairean a th' annta. Ò, 's e. Fiadhaich, eagalach. Agus uabhasach. Sin uabhasach. Sin uabhasach. Glè mhath, ma-thà. Glè mhath. 'S e murtairean a th' ann an Sgoil a' Chait. 'S e, 's e, 's e. Agus bidh iad a' sealg. Bidh iad a' sealg. Bidh iad a' sealg, a' sealg. Bidh iad a' sealg dhaoine. Yikes. Bidh Sgoil a' Chait, bidh Witcherean Sgoil a' Chait a' sealg dhaoine. Bidh, bidh, ù, sin fiadhaich. Sin uabhasach. Sin uabhasach. Tha iad fiadhaich agus uabhasach. A' sealg dhaoine. Glè mhath, seo. Witcher. Le claidheamh. A' ruith agus seo daoine. A' ruith. Seo na daoine. Seo Witcher, Sgoil a' Chait, agus tha an Witcher, tha esan a' sealg dhaoine. Tha e a' sealg nan daoine. Ah. Whoa. Glè mhath. Oh, jeez. It's not terribly funny, but the picture is at least. Ù, glè mhath, glè mhath, glè mhath. Aye, sin ceart. Tha droch chliù air Sgoil a' Chait, oir bidh iad a' sealg dhaoine, agus bidh iad a' faighinn airgead. Bidh iad a' faighinn. Maybe this would be clearer. Things are getting a little cramped down here. Yeah, glè mhath. Glè mhath. Aye. Bidh iad a' faighinn, a' faighinn, a' faighinn, getting, receiving, a' faighinn airgead. A' sealg dhaoine agus a' faighinn airgead. Sealg dhaoine agus seo baga airgead. Glè mhath. Airgead. Airgead, yeah. Seo airgead. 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 Bidh na Witcherean, bidh iad a' siubhal, bidh iad a' dol bho àite gu àite, a' sealg nan uilebheistean, agus bidh iad a' faighinn airgead, ach Ach, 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 bidh Witcherean Sgoil a' Chait a' dol bho àite gu àite a' sealg dhaoine. Agus uilebheistean cuideachd. Aye, uilebheistean. Uilebheistean. Bidh na Witcherean a' sealg, bidh iad a' sealg uilebheistean. Ach bidh Sgoil a' Chait a' sealg, bidh iad a' sealg uilebheistean agus bidh iad a' sealg dhaoine cuideachd. Sin uabhasach. Sin uabhasach. Aye, tha Witcherean Sgoil a' Chait fiadhaich agus uabhasach agus eagalach cuideachd. Ò tha. Ò tha. Gu dearbh. Gu dearbh. Ò, gu dearbh. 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 Glè mhath. Tha cat agam. Madainn mhath dhut. Ò, bhobh. Tha an cat agam, tha am muga agam. Am muga agam. Ò, an seo. Glè mhath. Tha am muga agam snog. Tha thu snog. Tha. A bheil am muga agam fiadhaich? No eagalach? Chan eil. A bheil thu eagalach? Chan eil. Chan eil. Tha Witcherean Sgoil a' Chait eagalach. Tha Sgoil a' Chait fiadhaich agus eagalach. Ach am muga agam, am muga agam, ò, chan eil. Chan eil e fiadhaich, chan eil e eagalach. Tha e snog, tha thu snog. Glè mhath. Bidh Sgoil a' Chait a' sealg dhaoine. Ach am muga agam? Cha bhi. Cha bhi. Cha bhi am muga agam a' sealg dhaoine. Cha bhi. Cha bhi. Whew. Cha bhi. Cha bhi. Tha am muga agam snog. A bheil thu snog? A bheil thu snog? Tha. Tha thu snog. Chan eil thu fiadhaich. Glè mhath. Well, sin agad e. Sin agad e. agad e. Well, okay, that's speech bubble. I can do better than that. See if I can rally my minor in studio art to improve the speech bubble. There we go. Glè mhath. There you have it. Sin e. Sin agad e. Sin agad e. Sgoil a' Chait agus suaicheantas Sgoil a' Chait. Tha droch chliù air Sgoil a' Chait, oir 's e murtairean a th' annta. Tha Witcherean Sgoil a' Chait fiadhaich agus eagalach. Ò, tha sin ceart. Sin ceart. Agus bidh iad a' sealg, bidh iad a' sealg dhaoine agus uilebheistean. Bidh Sgoil a' Chait, bidh iad a' sealg dhaoine agus bidh iad a' sealg uilebheistean. Agus bidh iad a' faighinn, bidh iad a' faighinn airgead. Bidh, bidh. Ach am muga agam, chan eil am muga agam fiadhaich. Chan eil droch chliù air a' mhuga agam. Chan eil, chan eil droch chliù air a' mhuga agam. Chan eil, chan eil. Cha bhi am muga agam a' sealg dhaoine. Well, bidh am muga agam a' sealg Tetley no Yorkshire Gold. Glè mhath. Sin agad e. Sin agad e. Sgoil a' Chait, tha na Witcherean, like, in general, I mean, tha na Witcherean eagalach. Ach tha Witcherean Sgoil a' Chait, tha iad nas eagalaiche. Nas eagalaiche. Ò, tha, tha na Witcherean eagalach. Ach tha Sgoil a' Chait nas eagalaiche na Witcherean eile. Ò, tha. Ò, tha. Glè mhath, ma-thà. Sin agad e. Sgoil a' Chait. Glè mhath.